Kiging ing. In hih thuhilhna pen a gelh Solomon hi in ah, i theihsa mah bangin mipil, milian, mi minthang, neih loh mahmah a nei lo maw taw, a vekin ah a kicing, leitunga mihingte i lunggulh den ahi cidamna, vangneihna maw, power, ahi zong pilna, nisuahna lama pil pen ci ahi zong, tua khit takteh sum le pai a zong, nei le lama zong a hau, a kidim, a cingtaka, tuate leitung gualnopna ah, si le sa deihna ah zi zong 1000 a nei maw taw. Tua hi na khempeuh a kicing a nei Solomon i thugenna in a Lai Siangtho i et tak ciangin ah, a lian 1, a lian 2na panin ah, a lian 1 a neu 2na panin ah, a na khempeuh a mawk napi hi a cihna, tua tawh hong panin ah, tun, a tuni thugenna zong a mawk napi maw taw, na khempeuh a cihna, tua mah tawh khangnote a thu a genna ah a na khupna in, lungkham un i ci-in nang a dingin, oi nai kei, a neu 1na maw, a neu 1na ah. Na lungkham hun ding a hong tun ma, nuntakna nuamsak kei ing na cih ma hun, na khangno lai-in nang hong piangsak pa phawk in. Thuhilhna lian 12 a neu 1na ah in, hih na bang hong phawksak hiam cih leh, khangno tenah khat veivei i khangnona pen a tawntung ding, i sakkhak loh ding cih a na phawksakna in, bang lo teng tawh i kum tam ziau ahi na, ei zong khangno i lo. Nidang khua tangvalval lai maw taw, a khangno hat mahmah lai, a tai velvel kisak kei leh bang lo teng tawh a thudan ah, oh, hih i khangno hun in ah a tawntung ding hi lo hi. Nuntakna nuamsak ing. Khangno lai nuamsa maw taw, bangmah phawk lo dan ah hong kimawk piak dan i hun khempeuh tua i sak loh khak, i sak khak ding, tua hong phawksakna hi a. I nidang tak ciangin ah hih na hun nuamte uh pen hong nuam nawn lo ding hi. Ni bangin a nop i sak loh hun ci khat khit khat a na hilhna, a neu 2na hong paisuk lecin mete. A neu 2 ah, lungkham un i cih nang a dingin nitang, khatang, aksi tangte a dial hun, meipi kai a then nawn loh hun cin hi. Hih tawh kisai in ah nitang, khatang cihte, aksi kaite a mial deuh, a dial deuh hi loin, a mupa maw taw, a kum na tam deuh ta hi ciah, khua na mu mel nawn lo ahih cianga, tua hun tak ciangin ah nitang khatangte pen nang a dingin ah a mial zaw deuh, a tangpha nawn lo tawh hong kipang ding, na mitte, tuate pen na deih bangin ah zang thei nawn lo ding, meikaite bang hong pai, nitang mahmah ta leh, nang deih takin ah nidanga khangno lai bangin ah na muh sensan thei nawn lo nang, na zat sensan thei nawn lo hun hong tung ding hi cih tua i sung munah, mitlam ci nei maw? Mitlam i thanemna i zekai zawk deuh nading tua hong phawksak maw? In a neu 3na ah, na muanna zuan, a thahat na khut, na ban, na khete a thanem hun, an hai nading na hatang tawm lua ta in, na mit mangin limtakin khua na muh theih nawn loh hun ci. In i thatang i suan theih nawn loh hun hong tung ding. Kimuang, khangno lai kimuang, manlang, thahat, tua hanga a kilai pahpah cih khawng khangnote pen kei bang khat vei ciah kilai ding hi lel hi maw taw, khangno a. Nidangte kilai zo nawn lo ding. A ngaihsut a zong kingaihsun lo ding maw taw. Tua hi cianga kei bang kilai leh, kithat lum liang kei peuh liang khat veivei zong kivuak ngam ding hi cih zong, a kisapna ciang om le kilawm dedek ka sak lo, hangsan nading ka cihna hi maw? In tua lamah gen nuam zaw. Ahi zong tuate i tha hong kiam hun om ding, i ban tha maw taw, i thanemna hun hong tung ding hi ci. Tun i hate zong a tawk hun maw taw hong om ding. Kum 40 gual bangin i ha, Zomite bang bel tampi takin bot dih ve maw? Kei bang ka ha khat a pai hi ta maw? In, a dangte a tam bang a pai dih in ngaihsun lehang, a dangte a om lai pong mawk hang a tung le nuai a i hai nading om kei leh a ding velval i pong dih in maw taw. I hate, i hai theih nading, i hai theih nading a tung le nuai a kim kul i mawk ahi ve. Tua hi cianga, a khangam zaw deuhte bang ha a neih pong uh hanga kim nawn lo ci hai thei nawn lo in a ding velval mah hi mawk ahi ciang maw. Tua hun ding pen, aw, hihte in ah hong na phawksak mahmah ci ni ei maw. I mitman hun zong gen leuleu in, mitman pen a kizekai deuhdeuh ding dan hi leh kilawm maw taw, khua mu kei leng maw taw, damdam takin a kizekai deuhdeuh ding ahihna tua hong phawksakna pen i hih zo phial ding a zo, i khut i mit in khua mu kei leh, nitak khuazin takteh i tha hat phial zong i mit in khua mu kei leh vitsa kitang ziahziah ngam lo maw taw. In i khan sungah mei mit lehang i gamtang ngamna tang ziahziah ngam lo in bang khatpeuh ka hih kha tam ci damtaka hih mitmanna in a tampi tak hong zekai. Nidang ciangin a na mit uh hong mang leh na zekai hun uh, na khatpeuh na sep nop, na sep bangin a na sep theih loh hun uh hong tung ding hi ci Solomon in tua khangnote a na thuhilhna. I mit a man masiah bel i thahat peuh le na khempeuh a na kisem zo ding ahihna zong a hong na phawksak veve ci nei maw? A neu 4na, khuasung gamlumnate na bil in za thei nawn loin, ansukna gingte na zak theih phat nawn loh hun, lakisate za thei nawn loin, vasa ham nangawn in hong phawn zawh nawn loh hun, i beng hong tai ve maw pen. Min hopih ta leh, i kamkhen cih dana nang, lusu maw, a ham maw cih dana maw taw. I beng hong un, i bilten za nawn lo. Gamlum zia zaw tawh lai-ah vak ta leng bangmah phawk lo. Ko ta leng lah a hehse lo ci ahi zong maw taw. I bil khuate na zak nawn lo hun, tua hong tung ding. Thanem un, lam khat lam panin ah, a hoih lo in gen leng a gingte thuak zo nawn lo, a khauhte thuak zo nawn lo. Gamlum ziaizuai, lam ziahziah, tawn ziahziah cih pen i cidam i thahat hun laitaka a na hi zo. Papi putek pen, biakinn sung bangah lam lo deuh i cih pen bang hang, lam zo nawn lo. A lam thadai lo in ah, lam zo nawn lo. Lam vanvan le zong hong lam luat dih uh, lauhuai hi ta in ah, dam lohna ahi zong khat peuhpeuh. Hihte khempeuh bengngongte, bengngong hun a hong na tung hi mawk ve. Khuasung gamlumnate zong za thei nawn. Nidang in ah vasa ham kiaukiau in ah, zingsang hong phong zo. Tua vasa hamte zong za thei nawn lo i cianga, zingsang i lup le zong, sawt veipi lum ci ahi zong, tua danin ah khang ma i phial zong sawt nawn lo, i bilte hong ngong ding hi. Khat khit khat a, thuhilh siampa Solomon in ah tua a na genna. A neu 5na pai leuleu ni. Ken sangte ah pai ngam nawn loin, lam pai ding a haksate, a haksat hun na samte hong kangin, na khangno thahatna beita in, na tha a kiam hun ding ahi hi. Eite in a tawntung inn ding a zuan ding ihi a, khuasung lampi ah kahna awging kiza ding hi, ci. Ken sang pai ngam nawn lo in, ken sang pai ngam nawn lo. Tunung ka khualzin lai uh a tua pen tel lian kai ve in, a khangham ka hih nai lo hangin ah, ka sung hong nuam lo ahih ciangah, ni nih bang ihmut kham lo le sung a dam lo teh, i tha om lo teh, ken sang pana, a nuai i etsuk pen a sang luai sam lo, kah lei 200 val a kahto hi lel lo, hih biakinn khum tan nih khawng hi lel dei, tua etsuk pen luvai daudau hi sam ahi ve, inn kah dana kidawh maw. Hih pen a hun hong tung ding. Mawtaw hawl nangawn zong pen mawtaw hi, mual le guam ahi, a sang a niam ahi sam lo. Themkhat mual om ciangciang nangawn ah zong a na kihawl ngam lo ding cih ahihna. Aw, i thahat, i tha mah a hat takte hihte a na kisem zo ding. Ken sanga pai Zogam bang hi leh, ken sanga mawtaw hawl zialzial, haimual kah hawl zialzial maw taw. A khawl vet lo a, khuliang ang paite pen a dam lua hi mawk tua mawtaw hawlte maw taw, kedek tak khawng ang hong vik a hawl cih pen, aw, hihte khangno lai bek mah kihih zo hi mawk ve, cidam hun lai. Tuate maw taw. I kham mei, i ngun meivak khaina a khau kitat in, i kham, hih ma deuh hong pai lai aw, 5na khat vei, 5na. Khuasung lampi ah kana awging kiza ding hi ci, hih dan a khat khit khat mete, dam lo deuhdeuh i sam khawng kang ding, tua khit takteh i khangam khit teh sihna awgingte zong za ding lampi ah kana, tuate lam, lampi, sihna lampi a zuanzuan hi ta ngei ci maw taw tua, nuntakna lam, ahi nuntak khangno hun sungah a paizia, khangamte i muhzia suak lo ni maw? A neu gukna, i ngun meivak khaina a khau kitatin i kham meivak kia-in kitam ding a, i tui khaina khau kitatin i tui khaina beel kitam ding hi ci. Tui khaina ci hi Jew tenah, video sung khawng i muh mah bangin ah, a nuntak nading uh, a dawn nading, a dawn ding uh tuite, tuikhuk ah va tawi, maw taw, va tawi in ah tua sung munah a tui uh na kang, tui uh na kang ta, tui tawi ding om nawn lo, a tui khaunate uh, tua bangin ah zat lo in ah a keu tumin om, a leibelte uh tua bangin om nusia ta, maw taw, nusia ta, tua teng sukkhap ding bek mah om hi ta, zat theihna om nawn lo. A community, a Jew, a khua, a tui a zang uh a vek uh a taisan maw, tua bangin ah zat theih nawn lo hun i omna, hih leibel a kisattam a khaute bangin ah, a kisattan hun, hong om ding hi ci. A neu sagihna, zo di tang ei. A neu sagihna, i pumpi leisuak kik dinga i nuntakna hong pia Pasian kiangah i kha ciah kik ta ding hi ci. Hih pen, Piancil lian 3 a neu 19, lei panin ah na piang uh a, lei ah na ciah kik ding uh hi ci. Ahi zong Piancil a lian 2 a neu 7na ah na kha uh a neipa kiangah ciah kik ta ding hi ci. Ahi zongin ah, hih teng khit tak ciangin ah, dena thu teng hong pian khit tak ciang, khat khit khat hong pian khit tak ciangin ah, i pumpi leisuak kik a si ding na hi ta uh hi. Pa kiangah a ciah kik ding na hi ta uh hi ci. Solomon in ah khangnote khatvei a na phawk kiksakna ci ni ei maw? In a neu giatna le tawpna ci ni ei maw? Thugen siampa in a kimanna a om lo, a mawk napi, na khempeuh a mawk napi hi a ci hi ci. Ei Lai Siangtho sungah a mawk napi koi danin a tel ding hiam cih leh, na khempeuh a mawk napi cih ciangin ah, i sep khempeuh in ah a tawpna ah ei bangci i man taktak ding om khin lo a na hihna. Mete, Thuhilhna lian, na khempeuh in hun nei hi na, lian 3, ahi zongin a lian 4, tua hong paito, huih nungdelh, huih nungdelh, huih nungdelhdelh leng phado ngei lo ding hi ciangin ah, na khempeuh huih nungdelh mah bang hi lel hang a, phak zawh nei lo hang a, nuntakna i cih pen en tel zawh nei lo. Gentehna in a hanciam takin ah i sem zong, hih i sepna thaman ne kha ding maw, ne kha lo ding ci en tua thei lo. Semsem in a tawpna lompi khat i nei zong tua teng mah a nusia ding. Ahi zongin ah, lamet loh laitakin ah i nuntakna beivat ci ahi zong, semsem in a bangmah nei lo na piangin, a nek ding zong nei lo, haksa tampi tak om mah napi in, tua teng mah tawh nungta ta, nungta ta, a tawp dong i nuntakna pen a haksatna ahi zong vai tuamtuam tampi om in, tua teng khempeuh pen ei i let zawh, ei i theih zawh, i tel zawh khat zong om lo a, tua khempeuh pen a control mate Pasian nangmah hong piangsak pa hi. Tua sungah pilvang takin ah nungta ding, i khangno lai, na khangno lai in ah hoih takin ah nungta in ah hong piangsak pa phawk un cih tua hong na genna. I ngim ahi zong, khat peuhpeuh i sem phial ahi zong tua sung munah Pasian nusia lo a, tua in ah na khempeuh a mawk napi hi ci i a gennopna, a deihna bulpi suak lo diam aw? In Pasian pen na mangngilh kha ken, khangno lai in ah, Pasian phawkto ding hi hang cih mete tua a na gentohna in man mahmah le hoihsa mahmah ing. I genna khempeuh Pasian in ah thupha hong piaksak ta hen.